Ange Yamodo, merci. Bonjour. Oh, Rosie, bonjour à toi. Comment tu vas? Merci beaucoup. Ma sœur Malou, bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour à tout le monde. A-ita, ita o, a-ita, ita o, mbi hunda na a-ita titene ala partager na mbi direct so au maximum. Jacqueline Habib, bonjour, merci, je suis belle, merci. J'essaie de changer un peu mon look aujourd'hui. Bah voilà, je suis là, tranquille, ensemble avec vous. Cube Magie, merci à toi depuis Canada. Passe-moi ce direct vers chez toi là-bas. Na Canada, ala passé na mbi direct so. Na France, ala passé direct so. Ma chérie Malou, mo passé na mbi direct so. Jacqueline, mo passé. A-ita ti Bangui, ala passé na mbi direct so. Cécilia, bonjour à toi, merci. Toi aussi, tu es très belle, ma chérie. Ala passé na mbi direct so, ala iri a-ita. L'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Il y a quelque chose qui se passe actuellement dans notre communauté, l'heure est grave. Si tongana mbeni zo alondo titene asara tënë ape, il faut mbeni zo alondo adoit titene asara tënë. Parce que ye ni, e baa na le ague ti ga mbeni kota ye. Déjà kuâ acommencé ti ti awe. E commencé ti perdre a-ita ti e. E londo ti perdre gba ti a-ita ti e ti koli ge na ndo so. E ma ambeni atënë wala mbeni disposition wala dispositif so agi lege titene aza na sese ngbanga ti a-ita ti e so ayeke kui lakue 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 pepe. Laso ala peut ti tene na mbi atene, il y a beaucoup de Centrafricains qui sont morts au pays. Et mbeni changement ayeke daa ape. Oui, ala yeke na raison. Mais les Centrafricains meurent à Bangui, meurent encore en République centrafricaine. Beaucoup de blogueurs, beaucoup de médias se lèvent pour parler. Le monde entier se lève même pour dire stop à la guerre. E ye gi siriri. E za mene ayuru na milieu ti e ape. E za ngombe. Ngbanga ti so azo ayeke kui. Tongana ngbanga ti so azo ayeke kui asara titene ambeni awara possibilité titene ala kpe kodro ti ala. A iri e laso adiaspora. Ngbanga ti so siriri ayeke na kodro ti e pepe. Ngbanga ti so emploi ayeke na kodro ti e ape. Ngbanga ti so sécurité ayeke na kodro ti e ape. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Mo kpengba na gere ti mo, mo sigi na ya ti kuâ. Mo kpengba na gere ti mo, mo gue mo wara kobe mo te. Mo kpengba na gere ti mo, mo gue, mo peut ti sauver afamille ti mo. Voilà pourquoi e kpe kodro ti e laso ayeke iri e adiaspora. Mais mo kpe kodro ti mo aye titene mo kiri, mo ga mo wara oko kuâ pepe. Tongana mo kpe bira si mo gue mo si na mbeni kodro, aye titene mo wara kuâ ape. Tongana mo kpe bira si mo si na mbeni kodro, ayeke titene mo gue mo duti na nzara pepe. Tongana mo kpe bira si mo gue mo si na mbeni kodro, na ya ti quelle circonstance? Tongana mo zi kodro ti mo ayeke titene mo gue mo gi mbeni vie so ayeke meilleur. Ngbanga ti so ayeke na kodro ti mo ape. Tongana fade ayeke daa, mbi pense gba ti azo ayeke kpe kodro ti e Beafrika ape. Mais tongana e kpe ayeke titene e gue encore awande ague afâ e pepe. Tongana e kpe ayeke titene e gue encore e gue humilier tere ti e na ya ti ambeni ndo pepe. Vaut mieux mo souffrir na kodro ti mo. Vaut mieux zo ahumilier mo na kodro ti mo que wande ague asouffrir mo. L'homme fort, bonjour à toi. Denise Yagabia, bonjour à vous. Ala partager direct so. Aujourd'hui, je vais être vraiment cruelle. Ambeni atene so ayeke sigi na yanga ti mbi. Je vais prendre cette responsabilité de parler. Je vais accepter pour que les gens m'insultent. Je vais accepter titene azo amu mbi afa mbi na ndö ti keke ti kua. Aujourd'hui, mbi yeke yeda titene mbi yo keke ti kua ni, je devrais pas le faire. Ces derniers temps, il y a beaucoup de choses qui se passent sur l'internet, sur les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux. Moi, je dis, je reste dans mon coin. Je reste dans mon coin parce que mbi actuellement so mbi yeke na ndö ti ambeni achemin. Mbi yeke na ndö ti ambeni atiri. Tongana mbi mélanger ye ni kirikiri, li ti mbi apeut ti gue kirikiri. Atene na yanga ti kodro ti e, amama ti mbi ana habitude ti tene atene, mingi mingi ta ti kobe atourner li ti mbo. Parce que aza gba ti kobe na sese, mbo amu loro ati kâ ati ge ati ge, des fois lo hinga tawa so lo peut ti gue ti za nga daa ape. Voilà pourquoi mbi retirer tere ti mbi kete. Mais cela n'empêche pas que mbi yeke baa ndo. Aye ayeke passé, acentrafricain akui mingi na Poto ge ces derniers temps. E yeke ma comment a-ita akui. E yeke baa na Maroc comment a-ita ayeke kui. E yeke baa na États-Unis ambeni a-ita ayeke kui. Si ti ambeni akodro ni, n'en parlons pas, parce que aye ni tout laa e yeke na nouvelle na ndö ni ape. Mais tongana na ya ti gbungo li ti mbi, mbi baa tongana mbeni fait asi na sese, normalement ayeke titene azo atirer leçon na ya ti fait ni. Mais centrafricain, ce que je n'arrive pas à comprendre, pourquoi centrafricain apeut ti tirer leçon na ya ti ye so ayeke si pepe? Nous prenons tout à la légère. Nous prenons tout comme un jeu d'enfant. Asi na lo, asi na mbi ape. Mais mbeni tënë atene do ayeke na gere ti keke oko oko oko. Laso asi na mba ti mo, tu sautes de joie. Tu dis non, asigi na lo so, asi na ni ape, ça va aller. Mais lo yeke nguru, kuâ so, kuâ ayeke nguru, malheur ayeke nguru. Ainsi que tongana bonheur aussi asi ayeke nguru. Laso mo wara ti te, mba ti mo awara ti te lo te ape. Demain so mbeni mba ti mo apeut ti wara, mo kue mo wara ti te mo te ape. C'est comme ça. Tongana ye ti ngangu asi na kodro. Gata Rémi, bonjour. David Abdelaziz Bengabo, mbi bara mo. Joa Jojo, bonjour à toi. Ala partager direct ni. Ala partager ni au maximum. Parce que actuellement so mbeni voix titene e sara tënë, azo ama e, ayeke gi na ndö ti aréseaux sociaux. Il y a pas un autre chemin. Le monde entier passe les messages seulement sur les réseaux sociaux. Et on n'a pas le choix pour aller n'importe où pour aller passer les messages. Les messages peuvent seulement passer sur les réseaux sociaux. Donc, ala partager na mbi direct so na ya ti agroupe. Heureuse Naomi de Bangui, bonjour à toi. Nelly Yazen, bienvenue à toi, bonjour à toi. Ya Philippe San, mbi bara ala na ndo so kue ala yeke daa. Ala partager direct so na ya ti agroupe nde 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 so ala yeke daa. Parce que tënë so mbi yeke tene, il faut asi na kodro. E ge e yeke na réseau. Mais ambeni a-ita ti e ayeke daa so aussi ala yeke na ya ti amonde entier, ala yeke na ya ti agroupe gbani. Actuellement, il y a un assassin. Mbeni zo so amu ita ti mbi na mo centrafricain ti wali. Mama ti azo, molenge ti azo. Zo so afamille ti lo lê ayeke na pekoni. Zo so azo ti quartier ti lo lê ayeke na pekoni. Zo so hinga ape lo yeke duti, lo yeke mu ka kete 1 euro, 2 euros, lo toka tënë ti ambeni amolenge ti hindu na quartier. Tongana lo yeke na famille ape, mais lo yeke na avoisin so peut-être lo yeke occupé na ni. Ndo so lo yeke daa, même si lo toka pata na Bangui ape, lege ayeke daa ape. Mais néanmoins, mbeni zo na tere ti lo, mbeni laa ati malade. Lo tongana lo yeke na 1 euro, lo yeke zi ti vo paracétamol titene lo mu na zo so. Même si lo yeke na faranga na maboko ti lo ape, ngangu ni lo londo, lo gbu ita ti lo na ya ti maboko, lo tene, za si Nzapa amu na mo siriri ti tere, c'est déjà quelque chose. Ita ti e wande. Mbi kiri mbi répéter, wande. Ti akoli ti kodro ti e ni e yeke tene ape. Aka ita ti e laa, e na ala e yeke fâ tere, e yeke tiri ti so ni so, alingbi titene e yoro le na le ti mba, e yoro le na le ti mba. Alingbi titene e mu yanga ti tawa e pika na li ti mba, e mu yanga ti tawa e pika na li ti mba. Ayeke ita ti mo. Oui, atene pembe na longo ate tere, ayeke keka tere ape, ala yeke ngba toujours na ya ti même yanga. Cela ne veut pas dire que je ne vais jamais tolérer pour qu'un homme centrafricain lève sa main, lève son poignet pour mettre sur une femme centrafricaine. C'est interdit. Apika wali ape. C'est interdit même titene mo pika mba ti mo zo, même s'il s'agit de koli. C'est interdit titene mo mu maboko ti mo, mo pika na mba ti mo. Wande. Wande. Un Camerounais. Depuis ces derniers temps, il y a que les noms des Camerounais qui se tournent, qui circulent sur les réseaux sociaux. Wande ague amu ita ti e ti wali ti mu zembe ti kponga lo lege oko, mo tene na ya ti ngonzo. Christelle Ken, bonjour. Frédéric Likakuba, bonjour. Mo mu zembe, atene na ya ti tiri, ou bien na ya ti gbugbungo tere, si ala gbu tere ni ngonzo mbeni ape titene ni défendre tere ti ni, lo mu zembe lo kpo na mba ti lo un coup. Apeut ti arriver. Apeut ti arriver na ye so iri atene légitime défense. Mbi na mo e peut ti gbu tere na tiri. Mbi baa ngangu ti mbi, mbi wara keke, mbi peut ti pika na mo na peko ti limo ti. Mbi peut ti pika na mo na mbeni place. So a iri atene légitime défense. Malgré na ya ti légitime défense, mo fâ zo ni awe, malgré tout ça, mo yeke li kanga, mo yeke payer. Mais même pas seulement un seul coup de couteau. 19 coups de couteau bien comptés. Tcho, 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 tcho. Oh Jésus. Centrafricain, tu es là. On te donne, on te fait partager les images de ta sœur poignardée avec plusieurs coups de couteau. Tu es là. Tu ne parles pas. Tu ne réagis pas. Tu te lèves. Tu prends ta nourriture, tu manges. Mo mu kobe ti mo, mo te, mo sukula ngu, mo yu bongo, mo londo, mo tene tout va bien. Oh. Aujourd'hui, donc tongana Léon Maninu laso lo hon na lege, mbeni zo ague a-agresser lo. Mbeni zo ague afâ lo. Vous tous qui sont là toujours devant votre écran en train de me regarder, ala yeke tene na mbi lakue atene, Léo, on t'aime. Quoi qu'il arrive, Léo, on t'aime, on te soutient, on est derrière toi. Mais mbi pensé na ya ti kuâ ti mbi ande, c'est la même chose que vous allez faire. Centrafricain, tongana mbeni ye ati na sese, tirons-nous des leçons. Ne dis pas seulement asi na ambeni. Mo kue aussi apeut ti si na mo, mo peut ti perdre gigi ti mo. Mo yeke mama ti amolenge. Mo yeke mama ti amolenge, mo yeke baba ti amolenge. Mo yeke ita ti azo, mo yeke molenge ti azo. Mo yeke sewa ti azo, mo yeke Centrafricain. Kodro ti mo ayeke na besoin ti mo. Famille ti mo ayeke na besoin ti mo, ita ti mo ayeke na besoin ti mo, voisin ti mo ayeke na besoin ti mo. Ne dis pas que asi na mbeni. Apeut ti si na mbi ape. Donc laso tongana mbi Léo Manunu mbi hon, mbi ti mbi kui. Beaucoup de gens ont essayé de me faire du mal. À chaque fois mbi ga ge na le ti ala ge, mbi yeke dekongo ni deux fois. Ala yeke toto na mbi. Ala yeke toto toto ti hypocrisie. Parce que je sais le jour où je ne serai pas là, ye so ala e sara e gi rip, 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 rip. Mbi hon ti mbi awe. Et ainsi de suite. Centrafricain atene compatriote. Centrafricain atene la patrie. Centrafricain atene mbi yeke kui ngbanga ti ita ti mbi. Regarde. Ita ti e akui ya. Il y a pas longtemps, mbeni ita ti e centrafricain akui ge. Zo laa alondo asara tënë ni. Koli wa. Si c'est pas seulement une, deux personnes, trois personnes. Mais na ndö ti réseaux sociaux ka, e baa kaka gi zo oko, zo use, zo ota ape. Pour la mort de quelqu'un, d'un être humain, on est incapable. On dit souvent, ahinga nzoni sewa na ya ti ye ti malheur. Toto na azo so atoto, ngia na azo so angia. Zo ayeke londo titene asara tënë ape. Akoli ti e acentrafricain so ala tene ala laa ka akoli. Vous êtes seulement prêts titene ala mu kota yanga ti ala aza na ndö ti awali. Toujours ala tene awali ayeke azo être faible. Oui, e ka être faible laa mba ti ala akoli ayeke mu e ayeke fa e. Ala peut ti tene zo wa laa atoka ala zo wa? Que sese ti Cameroun ayeke ngangu, nyen laa lo gue ti gi na Cameroun? Mo so mo yeke poser question so. Oui, parce que e hinga ye so iri atene être humain. Comment être humain ayeke réfléchir titene lo poser aquestion à chaque fois titene lo bi responsabilité ni quelque part, et puis lo duti zen na ya ni. Zo wa laa atoka lo na sese ti Cameroun zo wa? Ambeni apeut ti tene tongaso. Tongana mo hinga ape, zia mbi tene na mo, ye so asara si lo quitté sese ti lo ti Beafrika ayeke bira so mbi na mo veni e yeke provoquer ni tous les jours. So ambeni atene siriri, mbi na mo e tene ye ti e siriri ape, e ye gi kuâ. Baa ye so ayeke toka a-ita ti e na kodro wande. Ye so ayeke toka a-ita ti e titene ala gue asi azo amu ala, apika ala, afa ala, aviolé ala koli comme wali. Viol ayeke gi na ndö ti awali ape, viol ayeke na ndö ti akoli aussi. Ayeke ngbanga ti mbi na mo. E yeke londo e yeke dekongo tënë ti politique, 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 politique so achangé nyen na ya ti kodro ti e depuis so e yeke daa? Kodro ti e amarché ape, ayeke tënë ti politique pepe. Tongana kodro ti e amarché ape, ngbanga ti so sécurité ayeke daa ape, sécurité ayeke daa ape ngbanga ti mbi na mo. Ngbanga ti so kua ayeke daa pepe. Laa Centrafricain ayeke kpe kodro ti lo ngbanga ti nzara. Tongana bira asi na kodro si kua ayeke daa, azo so ayeke na ya ti kodro ni so, ala yeke baa bien ti ala, ala yeke baa entreprise ti ala, ala yeke gi lege ti protéger abien ti ala. Ala yeke yeda titene lakue lakue ali bira ape. Me ngbanga ti so terrain ni ayeke vide. Mbi ga laso na vundu na be, mbi ga laso na mawa na be, mbi ga na ngu ti le na le. Ambeni a-ita kâ atene toto ape, oui, mbi yeke mu na ndö ti mbi, mais j'ai beaucoup pleuré. J'ai beaucoup pleuré, j'ai dit, c'est quoi cette vie de merde? C'est normal que mbeni zo aduti abaa mba ti lo akui na le ti lo tongaso, lo yeke na remords ape. Wali, oui. Atene gi lege ala sara kua ti nginza. Oh. Mbi yeke londo laso, mbi yeke profiter ti remercier, ti féliciter fini gouvernement so aza na kodro ti e. Na mbi yeke londo ti dekongo ngbanga ti a-ita ti e so laso asoro ala titene ala luti na devant, e luti na peko ti ala. Le ti apeuple centrafricain ayeke na peko ti ala. E hunda na ala titene ala sara tongana ti ambeni so pepe. Ngbanga ti so a-ita akui mingi. Ala créer a-emploi na a-ita ti e titene a-ita ti mbi ti wali awara même mbeni kete place titene ala duti. Wali ayeke ye so na ndö ti sese wali abaa pasi mingi, a-ita koli. Koli ayeke na pasi ti lo, koli ayeke na charge ti lo. Me tongana amu koli na wali aza, wali ayeke mbeni ye so lo baa pasi lo hon koli. Souffrance ti wali ahon ti koli. Ala créer na e a-emploi. Mbi gbu gere ti ala. A-ita ti mbi, ala ma tënë so tongana laso Centrafricain akpe kodro ti lo, lo gue na mbeni kodro wande, ayeke tënë ti nzara. Ngbanga ti so kusala ayeke daa ape. Diaspora, mo yeke dekongo, bi na lâ. Mbi yeke kiri na mbage ti e adiaspora. Nyen laa mo yeke sara ngbanga ti a-ita ti mo? Depuis biri mbi ye ti londo titene mbi sara tënë. Mbi tene mbi ku ti baa ndö ti toile. Nyen laa passé? Zo wa laa ayeke londo zo wa? Il y a pas longtemps, mbeni ita ti e ti wali. Oui, ita ti e ti wali, tere ti lo ti wali ayeke tambula na ndö ti réseaux sociaux so. Mbi tene mbi yeke zi yanga daa ape. Mbi tene mbi yeke zi yanga daa ape, mais on a tout vu. Akoli alondo, oui. Akoli alondo. Titene ala zonga. Ala he na manière ti ala. Awali alondo. Titene ala zonga, ala he na manière ti ala. Mais na ya ti leçon so apassé so, le fait est là. Leçon ti nyen laa Centrafricain atiré na ndö ti image ti ita ti e so ahon so? Leçon ti nyen? Nyen laa apusu ita wali so si lo gue ti sara mara ye so nyen? E na ala tout e hinga réponse ni. Oui, atene ande atene, Léon Manunu, mo za yanga ti mo na ya ni ape, mbi tene mbi yeke za yanga ti mbi daa ape. Mais les faits sont là. Ala awani, azo ni, ala témoigner, pour eux, c'est leur travail. J'accepte, c'est un métier. Mais avec ce métier, quand mo zo mo yeke sara kua ti nginza, mo yeke na amolenge, mo yeke na ambeni agénération so ayeke ga na peko ti mo. Laisse-toi dire, tout ce que tu fais, c'est pour éduquer ceux qui sont derrière toi, ceux qui vont venir derrière toi. Tongana mo yeke na amolenge, éducation ti mo ayeke so. Mo hinga que ambeni agénération aga, éducation ti mo ayeke so. Laa mo yeke mu na ala. Chacun de nous doit tirer un leçon sur ce qui vient de passer. Ye so alondo ti hon so, zo oko oko adoit ti mu leçon ti lo. Si c'est son travail, si tongana kua ti lo so, kua ti ambeni so ayeke so, je viens pas pour dénigrer, je viens pas pour insulter, je viens pas pour mettre des zizanies. Mais je suis venue pour dire des choses vraies. Je suis venue pour dire des choses vraies. Des fois, il faut mo zo mo tene mbeni taa tënë. Parce que le Centrafricain aime bien qu'on lui caresse. Ita ti e so asara. Gba ti awali asara. Mais nyen laa si mbi na mo e yeke sara titene aye ni so encore arépéter ape nyen? Vous les hommes qui sont là aujourd'hui, ala yeke baa mbi, ala yeke ma mbi. Gba ti a-ita ti e ti wali na Bangui ayeke prostituer tere ti ala. Gba ti a-ita ti e ti wali ayeke prostituer tere ti ala na Bangui. Toi, tu es là. Mo yeke sara kete kua ti nginza, même mo sara kua ti nginza ape, mo yeke na kete arevenu. Mais quand tu pars à Bangui, c'est pour faire quoi? C'est pour aller abuser des pauvres filles qui sont à Bangui. Ah oui. Ah oui. Mo wara kete moyen ti mo, ayeke gi titene mo gue mo buba a-ita ti mo ti wali. Ayeke gi titene mo gue mo sara mbana na a-ita ti mo ti wali. Et souvent vous êtes fiers pour venir dire, ouais, afille ti Bangui ayeke facile. Mais si toi, afille ti Bangui ayeke facile, c'est à cause de quoi? C'est à cause de la faim. C'est à cause de quoi? Parce qu'il n'y a pas d'emploi. C'est à cause de quoi? Vous pensez que nos sœurs, les femmes qui se prostituent, ayeke ngbanga ti nzara ti tere? Awali so ayeke prostituer tere ti ala so ayeke ngbanga ti nginza. Titene ala occuper na ambeni azo quelque part. Na ambeni azo quelque part. Je dis, mbi hinga gere ti tambula ti zo oko oko oko. so ague ngbii si asi na stade so ape. Chacun a sa vie. Chacun a sa manière de voir les choses. Zo oko oko ayeke na projet ti gigi ti lo. Mais tongana mo yeke na projet ti gigi ti mo, girisa aussi pepe gigi so ayeke gi mo oko laa mo vivre daa ape. Gigi so, il y a des gens qui sont derrière toi. Laso photo ti a-ita ti e. Laso ngbonda tere ti a-ita ti e wali comme koli na ndö ti réseaux sociaux. Moi, je vais pas parler pour les hommes. Parce que mbi yeke wali, mbi yeke tene tënë ti wali. Laso tere ti e awali mingi aduti na ndö ti réseaux sociaux ngbanga ti nyen? Ngbanga ti nginza. Parce que on aime la facilité. Tongana ala ti aBangui ni, mbi tene oui. Nzara ahon ndo ti ala. Moyen ayeke daa ape. Parce que a-ita ti ala ti koli ayeda ti aider ala ape. A-ita ti ala ti koli aye gi titene ahumilier ala. Eh ben voilà. E peut ti aider kodro ti e ape. E peut ti aider asœur ti e ape. E peut ti aider amolenge ti e ape. E peut ti aider génération ti e ape. Ça fait que e yeke pusu gi haine, e yeke pusu gi ajalousie, e yeke pusu gi likundu. Ague ngbii titene a-ita akpe kodro ague akui tongana nyama. Ita ti e Edith so lo kui so, ala pensé que fade tongana lo ngba Be Afrika, peut-être Nzapa laa ayeda na lango ti kuâ ti lo. Mais ala pensé que fade mbeni kuâ so lo doit ti kui na ni aye fade kuâ ti zembe. Tongana ala baa kuâ ti ita ti e so ape, ambeni a-ita peut ti tene ala wara ni ape. Tongana ala baa kuâ ti ita ti e so ape, mbi yeke fa na ala. Ala baa ita wali so. Ala baa ita wali so, elle est comment? Lo yeke tongana mo, lo yeke tongana mbi. Ala baa na mbi ita wali so. Beauté ti lo ahon même ti mbi Léo Manunu. Pendere ti lo ahon même ti mbi na mo so actuellement e ngba na fini. Ala baa ita wali so. Ala baa le ti lo. Laso lo gue ti kui na kodro wande tongana nyama. Centrafricain, mo tene mo peut ti mu ita ti mo ti wali ape parce que afille centrafricaine ayeke afille so ayeke légère. Mais tongana ita ti mo laso lo yeke légère ngbanga ti li ti zo wa? Lo gue lo yeke ka tere ti lo, lo yeke bi buba na tere ti lo ngbanga ti so nzara ahon ndo ti lo. Ngbanga ti li ti zo wa? A-ita, ala peut ti tene atene non, Léo, mo ge mo gbu parti amba ti mo, mo yeke gi tongana ala laa si mo ko mo yeke sara tënë so. Mbi yeda, mbi yeke wali. Mbi yeda na mbeni moment ti gigi ti mbi, peut-être mbeni koli avo na mbi kobe, mbeni ye ahon ndo ti mbi, mbeni koli mbi yeda lo zi gere ti mbi. Ngbanga ti mbeni ye so mbi yeke na besoin ni, mbi yeda. Mbi yeke wali. Na ya ti mbeni faiblesse ti gigi, mbi yeda, mbi yeke wali. Je ne suis pas une sainte. Mbi yeke tongana awali kue. Même si mo yeke na koli ti mo na ya ti da, na mbeni moment, en tant que wali, mo hinga comment mo peut ti manipuler koli ti mo, mo hinga comment mo doit ti sara na lege ti tere ti mo ti wali titene mo wara mbeni ye na ya ti mbeni gigi ti e. Tout wali ahon na acte ni so. Mais mbi yeke kiri daa. Mbi yeke tene actuellement so na mo ita koli, mbi yeke tene na mo actuellement so mo gouvernement, nyen laa mo sara titene mo zi a-ita ti mo na ya ti ye so apassé? Mo peut ti mu ita ti mo centrafricaine ape ngbanga ti so lo yeke mbeni fille so lo yeke légère. Nyen laa mo sara titene lo ga lo duti mbeni fille so lo yeke digne? Mo hinga mo tene wali ague aka tere ti lo ngbanga ti so moyen ti lo ayeke daa ape. Nyen laa mo sara titene lo ngba lo duti wali so ayeke digne? Titene mo mbeni centrafricain mo ga mo mu lo. Ala baa na mbi so. Ala baa na mbi zo so, centrafricain. Zi le ti mo. Mo baa na mbi zo so, koli so. Lo mu ita ti mo ti wali, lo gue lo fâ tongana nyama. Ala baa na mbi le ti zo so. Lo lingbi na mo centrafricain. Lo lingbi na mo centrafricain. Lo lingbi na valeur ti mo centrafricain. Bon, laso ye so mbi na mo e ke sara ayeke nyen? Ayeke gi partagengo ni. Ayeke gi partagengo ni. Ayeke gi partagengo ni. Nyen laa lo gue ti gi kâ nyen? Nyen laa lo, pourquoi? Atene bien, atene ex ti lo, ex ti lo laa afâ lo ngbanga ti nyen si lo gue ti sigi na mara zo tongaso? Mo hinga ye so apassé si lo gue ti sigi na mara zo tongaso? Ka mo so mo yeke na nzoni mentalité, mo so mo yeke bien éduqué, mo so mo tene mo yeke na amour ti apatrie ti mo, ti patrie ti mo, mo so mo hinga, mo reconnaître, mo tene wali laa adu mo, mo duti lakue mo mu valeur na ni. Baa mba ti mo koli. Ala zi le ti ala acentrafricain. Ala baa na mbi nyama tongaso. Mba ti mo koli. Ala baa lo. Lo fa na ala atene ni yeke koli. Lo fa na ala atene ni yeke koli. Lo gue lo mu zembe. Tio, tio, tio. E ma lakue na mbeni ndo atene centrafricain amu mbeni ita ti lo wali. Tio, tio, tio. Lakue mbi ma so ape. Lakue mbi ma so ape, centrafricain. Lakue mbi ma ni ape. Wande ague amu afâ tongana nyama. Même nyama so apeut ti fâ ni tongaso pepe. Ayeke fâ nyama na respect. Ayeke fâ nyama na respect. Nyama ayeke na valeur. Centrafricain, baa comment ita ti mo. Ala baa ita ti ala ti wali. Lo ga tongana gaduru. Lo ga tongana nyama. 19 coups de couteau. Bien comptés. Un, deux, trois, quatre. Arrêter nga na ni ma. Non, il continue. 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. Il arrêter na ndo so. Non. 17, 18, 19. Merde. Mo duti mo yeke te kobe. Mo yeke duti mo yeke te kobe, centrafricain. Merde. Mo yeke duti mo yeke dekongo politique, so politique laa. Mbeni ayo na ndö ti gere ti e ape. So lo yeke tambula actuellement na ya ti Poto. Centrafricain, mo ma ape. Aita ita o. Centrafricain, mo tene na mbi, mo tene mo yeke ma actuellement que mbeni assassin, mbeni violeur, mbeni agresseur, mbeni zo so lo yeke abuser na a-ita ti mo actuellement, lo yeke tambula na ya ti Poto so ape. Oui, kodro ni ayeke kodro ti loi. Oui, a-ita wali ni laa ayeda si ague asi daa. A-ita ita o. Lo mu photo. Lo yeke abuser na a-ita ti e. Lo abuser na ndö ti faiblesse ti ala, je vais dire ça. Ngbanga ti nyen? Ngbanga ti nginza. Lo abuser na ala na ndö ti faiblesse ti ala. Mais mo, en tant que Centrafricain, mo ma laso, tu es fier, tu es content parce que wali, et vous avez même pas honte. Angba gi ngbangbo titene ala veni ayoro maboko ti ala na ya ti écran so, ala pusu, ala pusu, ala pusu ti hinga jusqu'à ti baa kamba ti ya ti lo. Ye so angba titene ala sara laa. Alors que ce délinquant, ce voyou, ce fils de, excusez-moi le terme, il est en train de se balader. Lo yeke encore na ambeni aproie facile so lo yeke mu loro na pekoni. E yeda titene e gue sara marche ngbanga ti kodro ti e. Oui. Tënë ti tel parti politique. Oui. Tënë ti tel parti politique. Laso afâ e tout awe. Parti politique ti ala ni ala gue ti sara na zo wa? Ala ala gue ti duti na ndo wa? Mo laa mo toka lo ape. Oui, mo laa mo toka lo ape. Mais nyen laa empêcher mo titene mo protéger ambeni so angba na pekoni? Mo ma atene ita koli so, Camerounais so, nyama so, lo yeke sara chasse ti lo na ndö ti réseaux sociaux. Sensibilisation ti nyen laa mo so mo yeke blogueur, mo yeke influenceur, wala influenceuse, wala blogueuse, message ti nyen laa mo yeke passer titene mo protéger ambeni a-ita ti mo so adoit ti sigi daa? Nyen laa mo doit ti za na sese titene amara phénomène tongaso a exister encore ape? Mo hinga ti sara tënë, tënë so mo hinga ti tene, e gi ti tene, oui, ala kanga gere ti ala, so ye ti buba ti nyen, ala zi ge. Oui, apassé awe. Mais na pekoni e doit ti tirer leçon. C'est pas aujourd'hui laa si ngbonda ti awali ayeke tambula na ndö ti réseaux sociaux ape. Ngbonda ti amama ti e na ala so ayeke akota mama ayeke tambula na ndö ti réseaux sociaux. Ngbonda ti e, a-ita ti ala so e na ala e yeke même ngu, e na ala e yeke tambula oko ayeke passé na ndö ti réseaux sociaux. Ngbonda ti angambe ni si ti aso ade akono ti ga wali ape, ala kue ague ti ti na ya ni. Nyen laa mo ita centrafricain mo sara? Nyen laa mo ita centrafricaine mo yeke sara? Ti mba ti mo laa ahon so wa? Ti mba ti mo laa ahon so? Mais ti mo ni ande. Parce que mo tene asigi na lo. Agba ni ayeke tene. Ala excusez mbi. Peut-être même ita wali so, a-ita so si atene mo tere ti ala ayeke na gigi si ayeke tambula so. Peut-être ala aussi, ala yeke tene lani tënë so, mbi mu ti mbi précaution ti mbi, azo ti bango mbi ayeke daa ape. Non, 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 e sara awe e effacer. Non, ayeke manière ti jouengo libido ti e laa, zo oko oko ayeke na ni. Bon, so ti ala laa, ala laa asara abuba. A-ita, a-ita o, don ayeke na gere ti keke oko na oko. Tongana ita ti mo araisonner tongaso, za mo tene na li ti mo, mo tene lo ngba na ya ti ignorance. Si tongana mo peut ti protéger lo ape, si tongana mo peut ti zi lo na ya ni ape, nyen laa mo doit ti sara titene mo protéger ambeni so ayeke ga na peko? Mo yeke wali a. Mo du molenge a. Mo hinga mo tene tere ti wali ayeke précieux a. Lo so lo sara, peut-être lo sara na ya ti ignorance. Mo fa na lo lege gba, lo yeda titene lo ma ape. Mais mbeni agénération ni angba. Nyen laa e yeke sara titene agénération ni so ati ande na ya ti même ye ni so ape? Déjà ita ague ayeke kui. Ti Bangui e yeke tene tënë ni ape. Afa angambe ti e na kodro kâ tongana anyama. Ala yeke kui na le ti a-auto, ala yeke kui na ya ti ahôtel. Zo ti tenengo ni ayeke daa ape. Oui, a existé. Ala yeke kui na amalade kirikiri. Oui, a existé. Nyen laa e yeke sara? Nyen laa e yeke sara? Ye so ayeke sara zo titene zo aga buba ayeke gi nzara. Akota zo ti kodro, mbi gbu gere ti ala, ala sara mbeni ye ngbanga ti a-ita ti e. E tout, e ye ti kiri na kodro ti e. Gba ti acentrafricain aye ti kiri na kodro. E ye gi siriri. E ye titene ala créer na e a-emploi. Créengo emploi ayeke gi titene a créer kota usine lango oko ape. Atene ngbako ayuru kete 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 si asi dame-jeanne. Ala apprendre na ita wali, ala apprendre na ita koli so laso ala yeke duti, ala yeke zonga, ala tene agodobe. Laso godobe asigi na be ti lege parce que baba mama akui na ya ti bira. Baba na mama akui na ya ti malade. Lo hinga ndo so lo doit ti gue daa ape. Seul ndo so lo doit ti gue daa ayeke gi be ti lege. Manière so lo doit ti nourrir na tere ti lo ayeke gi titene lo gue lo fa yanga da ti zo. Ala fa, ala créer ambeni akekete aye ngbanga ti a-ita ti e. A-ita ti mbi adiaspora, mbi gbu gere ti ala, kodro ti e Beafrika ayeke na besoin ti e oko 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 oko. Gouvernement ayeke na rôle ti lo ti sarango ni. Mbi na mo e yeke État. E kue e yeke na rôle ti e ti sarango ni. Ita ti mo ahunda mo atene mu na ni pata. Centrafricain diaspora asara titene a-ita ti lo na kodro aga buba. E ye titene e laa e wara yango iri. E ye titene a-ita ti e kâ kue aduti ahere e, yaya toka na mbi 10 euros, yaya toka na mbi 20 euros, yaya toka, titene e wara gi yango iri. Mais yango iri ti mo so mo yeke wara so, mo rendre service na ita ti mo pepe. Génération so e ga na peko ti mo abuba. Ababa ti e ando aye yango iri. Ala pensé na jeunesse pepe. Ala pensé na nouvelle génération pepe. Baa ni laso laa. Parce que ala ye yango iri. Kodro ni ague ati na ya ti popoto. Mo ye yango iri, ayeke ya laso gi ere ti mo, ayeke ya laso gi ere ti mo. Demain mo hon, kodro ni abuba, ngambe ti mo abuba, aga so, aga ngba ti li ti zo wa, mo laa mo sara si ngambe ti mo aga prostituée, mo laa mo sara si ngambe ti mo aga zo ti nzi. Ayeke lo pepe alondo na mo. E apprendre na a-ita ti e so ayeke na kodro, comment ala doit ti gi nginza. Comment ala doit ti gi nginza titene ala sigi na ya ti ye so ala yeke sara. Mbi kiri na mbage ti a-ita ti mbi ti wali. Mama. Mama. Facilité ayeke gue na mo na lege ti kuâ. Mama. Ngambe. Ma mbi. Ye so e iri atene facilité ayeke gue na mo na kuâ. Laso mo yeke pendre wali. Akoli ayeke kpe loro na peko ti mo. Ne dis pas que Dieu m'aime. Nzapa aye ni. Laa si akoli ayeke kpe na peko ti ni. So laso aga vo na ni iPhone. So laso aga vo na ni sac Louis Vuitton. So laso aga vo na ni Gucci. So laso aga vo na ni so. Baa ni na ndö ti toile ni, Nzapa aye ni. Nzapa aye mo ape. Zabolo ayeke pusu mo na lege ti kuâ. Baa laso a-ita ti e gbani, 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 ge na Poto, ainsi que na sese ti Beafrika, mala ti sonda wozo ahon ndo ni. Ngbanga ti so e ye gi ye ti facilité. Mbeni ye ti facilité na sese so ayeke daa ape. Mama, même gongo ti mo so mo gue mo yeke lango na gbe ti akoli use, ota, osio, oku. Mo tene ande na mbi, lako gbe ti ya ti mo aso mo ape. So kue ayeke pasi ti gigi laa mo yeke gue daa so. Gigi ayeke mbeni ye so ayeke facile pepe. Mo peut ti commencer kete kete kete, azo ayeke he mo. E ma gba ti azo amilliardaire na ndö ti sese so. Tongana mo ma témoignage ti ala, ayeke azo so ayeke humilier ala. Parce que ala hinga que ala yeke na mbeni but ti ala, ala hinga que ala yeke na mbeni vision. Kua ayeke na kodro ti e ape. Ala tene kua ayeke daa ape. Ita wali, mo yeke tene kua ayeke daa ape. Mais na ya ti quartier e yeke baa amono ayeke sukula sembe. Amono ayeke sukula sembe. Nyen laa mo hon na amono nyen? E yeke duti laso, e yeke zonga amono, e tene oh, acentrafricain na ye, azaïrois mingi, mais les Zaïrois sont des mono. Ayeke azo ti sukuango sembe na e kâ. C'est pas ça langage ti ala, ita ti e ti koli laa ape. Mais laso mono so lo yeke sukula sembe na mo kâ na kodro, lo ga lo yeke abuser na ita ti mo ngbanga ti nginza. Lo sara kua ti mono ti lo, lo yeke na kete nginza. Asara si ita ti mo ti wali aye gue na peko ti lo. Parce que mo, mo peut ti londo ande titene mo mu na lo 1 euro lo vo na popoto ape. Lo hunda na mo 1 euro, mo tene lo zi caleçon. Malgré so mo hinga que nzara laa asara lo si lo zi caleçon so, mo zi caleçon ti lo, mo préféré titene mo kiri encore mo yo ere ti lo mo hon na ni, lo yeke prostituée, lo yeke prostituée tere ti lo, prostituée za, so laa, so laa, zo wa laa asara si lo ga prostituée, zo ayeke mo. Mo hinga pertinemment, lo ga na mbage ti mo ngbanga ti nzara. Ok, lo zi caleçon ti lo na mo awe. Mo hinga dema ti lo awe. Nyen laa mo sara na lo na pekoni titene lo ga zo nyen? Même si mo ye titene mo soulager tere ti mo ti koli ni, mais tu dois savoir aussi, c'est un être humain comme toi. C'est une sœur. So apeut ti duti tongana ngambe ti mo, so apeut ti duti tongana yaya ti mo, so apeut ti duti tongana molenge ti ya ti mo. Mbi profiter na ni awe. Mais est-ce que mbi peut ti wara mbeni manière titene mbi aider lo ape? Tongana mbi aider lo ape, mono so ayeke sukula sembe ague ande titene alango na lo na toute manière. Ague abuser na lo. Malgré mo so mo yeke ita ti lo, ye so mo sara na lo, mo peut ti sara na lo tongaso mono so asara. Parce que mono ahinga atene famille ti ni laa ape. Lo gue ti lango na ni, lo lango na ni ti be ti lo tongana nyama. Ala hinga atene mo du molenge ti mo, lo commencé ti kono mo zonga lo, mo idio, mo idio, mo idio. À un moment donné, lo ye tene atene, ah, ka zo kue ahe gi ni idio. Donc gigi ti ni gi idio, ni ga ande gi idio, lo ye sara ande effort oko ape. Oh, lo so a-Centrafricain kue ahunzi lo. Même a-Centrafricain ahunzi si mbeni oko abaa atene nzoni wali laa lo yeke pendre. Malgré ye so lo yeke na ni so, ni pardonner lo, ni mu lo, ni sukula lo, ni za lo na rang ti reine. Non. Mo yeke buba. Azo atambula na ndö ni kue awe, si mo ga ti tambula na ni. Ala tout arejeter lo. Voilà, mbeni ita so à présent photo ti lo ayeke tambula anyen so, hinga ape, ala kue arejeter lo ngbanga ti so lo sara so, lo sara so, lo sara so, laso lo gue lo ti na maboko ti mbeni ita. Agbani ati na maboko ti ita so. Tongana ayeke na tënë ti mbeto ti kodro ti Poto ape, e peut ti ma tënë ti a-ita so tongana ti so si laso e yeke ma na ndö ti ita ti e Edith so. Ague afa lo tongana nyama so. Peut-être ye so amaîtriser ita ti e so ayeke so lo yeke na ya ti Poto, lo hinga que ni sara ye kirikiri, apeut ti sara ni, apeut ti sara na ni sioni. Ngbanga ti so koli Camerounais so lo sigi na Centrafricaine oko ape. Lo yeke na liste ti a-Centrafricaine. Centrafricain, Centrafricaine, mo gbu li ti mo. Nyen laa apusu ita so nyen? Ngonzo ti nyen laa apusu lo nyen? Colère ti nyen laa apusu lo? Lo baa mbeni amara nde ape titene lo ke lo sara mbana na ni ape. Mbeni amara nde ayeke daa ape gi a-Centrafricaine. Adu lo laa gi ngba ti a-Centrafricaine. Gbu li ti mo. Nyen apassé si koli so lo yeke mu gi peko ti a-Centrafricaine? Ça veut dire que a-ita ti mo ti wali ayeke na danger. Faisons quelque chose. E sara mbeni ye titene e zi a-ita ti e. Facilité so ayeke sara titene a-ita ti e ague ati na maboko ti azo tongaso ayeke ngbanga ti nginza. Nyen laa e doit ti sara? Éducation ti nyen na lege ti zonga? Oui, génération ti so abuba awe. Mais ambeni agénération ni angba peko, nyen laa e yeke sara na ala titene ala sigi na ya ti ye so? Tongana fade ita so, Camerounais so ayeke na Bangui so, lo fâ déjà gbani awa. Ka nyen laa ague ti sara na lo nyen? Nyen laa ague ti sara na lo? Akomanse na li ni kâ jusqu'à gbe ni, nyen laa ague ti sara na lo? Ita ti e Centrafricaine so, so afâ lo. Ita ti e Edith so, so afâ lo tongana nyama so, tongana ambeni a-ita alondo ti ga si ade ala baa le ti ita ti e Edith so ape. Mbi yeke fa na ala ni, il faut ala baa le so. Ala gue ti lango le so atourné na ya ti li ti ala. Ala tene laso ayeke lo. Demain apeut ti duti ni. Ala baa nyama so ague afâ ita ti e so. Parce que laso lo gue lo fâ lo tongana nyama, lo yeke na Afrika. Mais il y a un so actuellement ayeke na milieu ti e ge. Celui-là, c'est un Camerounais. Mbeni so kue ayeke Camerounais. Nyen laa e sara na aCamerounais nyen? Ala gi titene ala hinga ndani ya. Ala gi titene ala hinga ndani ya. Est-ce que ita ti e Edith so afâ lo so, kodro ti e Beafrika alondo atene e gue ti hinga nda ti kuâ so apassé? Afâ ita ti e ti koli partout na ya ti monde entier. Est-ce que État centrafricain, gouvernement centrafricain alondo un jour agi ti hinga ye so apassé si amolenge ti kodro ayeke kui, awande ayeke fâ gi ala, ayeke fâ gi ala, ayeke fâ gi ala? Est-ce que République centrafricaine ayeke tongana ambeni akodro kue ape? Droit, opinion internationale fo airi atene droit so ayeke na ndö ti akodro kue, amu aza na ndö ti ambeni akodro kue, mais aza na ndö ti kodro ti e Beafrika ape. Mbi yeke poser question. Cameroun so ayeke gi na tere ti e so, nyen, est-ce que amu mbeni zo so, ambeni apolice scientifique so amu ni atoka ni assez rapidement na Cameroun kâ titene ague agi nda ti kuâ ti ita wali so? Mbi iri fade ndo. Mbi wara azo so ayeke na kodro ni kâ sur place. So ala gue na gendarmerie. Mbi peut ti gue na ya ti détail ti tënë tout ape parce que tënë ni actuellement so angba na gbe ti akota zo atene asigi na tënë kirikiri ape. État camerounais même atene il faut apartager photo ti nyama so si amu e afâ tongana bakoya so, atene il faut apartager photo ti lo ape. Ngbanga ti so enquête angba en cours. Mais e baa na kodro ti amunzu. Tongana mbeni assassin, mbeni violeur, mbeni zo so lo sara sioni, si police akomanse ti gue na recherche ti lo, ayeke mu photo ni apartager na ndo tout. Ade aza maboko na li ti ita koli so ape. Kuâ ti ita ti e ayeke traîner. Ade, aturugu ti kodro ti Cameroun aza maboko na maboko ti ita koli so ape. Nyen laa État centrafricain asara? Ngbanga ti so lo yeke réfugié, ngbanga ti so lo yeke gi wali, nyen laa passé si ex ti lo ague ti fâ lo? Ala acentrafricaine aye ti ma ndo ape, ala acentrafricaine ala ye gi afille so e facile, ala acentrafricaine ala ye ti mu a-ita ti ala ti kodro ape. Voilà pourquoi si comme ayeke zo tongaso aza kuâ ti lo, mais ayeke zo laa. C'est un être humain. C'est un Centrafricain. Centrafricain, mo tene gigi ti mo ayeke gi politique. Mais politique ni so ayeke nyen? A-ita ti e so kâ na Cameroun so, tongana laso atene ambeni alondo tënë ti CPC, ambeni alondo tënë ti Touadéra, ague na devant ti ambassade, ague asara grève, mbi pense oui, ala e londo. Ala yeke londo. Laso atene ge atene adiaspora ti France, diaspora ti Canada, diaspora ti États-Unis, diaspora ti ndo tongaso, londo, mo gue mo soutenir gbia ti kodro ou bien mo tene gbia ti kodro ahon. Oui, ala yeke londo. Mais peut-être ita ti e ti wali so, peut-être so fade apeut ti duti futur mbeni ministre ti kodro ti mo, futur président ti kodro ti mo. Hinga ape, même so apeut ti duti mama ti mbeni futur président, mama ti mbeni futur député so lo doit ti éduquer. So apeut ti duti fade tongana mama Ruth Roland so ando ayeke toko be, ayeke kangbi na agodobe na le ti gara, so apeut ti duti lo. Lo so lo peut ti duti ton fade mama Domitien so lani ando lo yeke londo, lo yeke pika table ngbanga ti awali. Laso lo hon tongana pupu. Ngbanga ti so ere ayeke na ndö ti lo ape. Ngbanga ti so mbeni étiquette ayeke na ndö ti lo ape. Même si étiquette fade ayeke na ndö ti lo, nyen laa mo yeke sara? Mo yeke tene lo laa lo gi. Lo laa lo gi. Mbi baa mbeni a-ita aza commentaire na gbe ti photo ti kuâ ti ita wali so. Centrafricain, mo yeke na be ape. Centrafricain, mo yeke nyama. Ngbanga ti so asi na lo. Mais mama ti mo kue apeut ti kui kuâ so wa? Yaya ti mo so lo yeke occuper na mo, lo peut ti kui kuâ so wa? Mo yeke lango na bi. Mo hinga ye so lo yeke sara si lo yeke tokua na mo nginza. Mo hinga ye so lo sara si lo yeke payer école ti mo. Mo hinga ye so lo sara si lo yeke bata na mo. Mo hinga ape. Donc il faut i arrêter. Il faut i arrêter. Tongana mbeni ye ti ngangu asi na kodro, alingbi na toto, i toto. I toto so, i luti na pekoni, i use ngu ti le ti i, i tene nyen laa i doit ti sara. Kuâ akui so, agi lege titene asukula kuâ. Aye zaka kuâ aduti na ndö ti gbulugulu afu ape. Asukula kuâ awe so, atoto kuâ, amu ague alu. Donc tongana ye ti ngangu asi, i toto na pekoni, i gi lege, i wara mbeni solution na ndö ti aye so ayeke répéter. Ita wali. Ita wali. Be africanaise. Ita wali, mbi gbu gere ti ala. Azo ti mbana atambula mingi. Surtout na ndö ti réseaux sociaux. Gigi so ayeke ye oko ape. Laso mo peut ti wara na jeunesse ti mo. Mo peut ti wara na jeunesse ti mo ape, mo peut ti gue ti wara na vieillesse ti mo. Mo peut ti wara na vieillesse ti mo ape, agénération ti mo, a-arrière ti mo so ayeke ga apeut ti wara. Parce que mo sacrifier tere ti mo tënë ti mbeni ye. Baa ita ti mo ti wali, lo gbu mbeni ngbongboro iPhone 60 na maboko ti lo do pepe. Baa ita ti mo ti wali, lo gbu mbeni sac ti million d'euros na maboko ti lo do pepe. Lo pika kota ngbongboro daa na afamille ti lo. Si ti famille ti mo ayeke gi so, mo mu kete goudron, mo gue mo tuku na li ti da ni, mo kole titene baba ti mo, mama ti mo alango nzoni ngu ayuru na li ti ala ape. Do pepe. Qui va doucement va sûrement. A-ita so ayeke mu loro yembele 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 yembele, ala laa ahinga ndani. Zo oko oko ayeke na tambula ti lo. Zo oko oko ayeke na étoile ti lo. Zo oko oko ayeke na temps ti lo. Même adu mo na lo lango oko, même ala yeke ngbo. Na bi so azo ayeke lango, angbo ayeke lango so, mbeni oko ayeke baa li ti lo nde, mbeni oko ayeke baa li ti lo nde. Tongana ala zingo na ndapre, oko ayeke zi le kozo si mbeni aga ti zi le. Baa tambula ti mba ti mo, mo do na ni pepe. Afille ti fadeso, e amenge wali ti fadeso, y compris mbi, mbi ke zi tere ti mbi daa ape parce que mbi ke wali. E ye ye ti sese. Mais ye ti sese ayeke hon na nzara ni. Ye ti sese ahon na nzara ni. Demain mo yeke za ye ni so tout. E kue e ga ti kui, mais za mo kui na ya ti nzoni ni. Za si mbeni zo ague aégorger mo pepe. Baa ita ti e laso, lo kpe koli so, nyen laa apassé si lo kpe koli so nyen? Lo quitté quartier ngbanga ti koli so, nyen laa apassé si lo quitté quartier ngbanga ti koli? Ka lo kui awe, zo wa laa ayeke ga na e vraie vérité ti tene ni, zo wa? Zo wa laa ayeke ga na e vraie vérité ti tene ni, zo wa? Lo kui ti lo awe. Nyen laa apassé si lo kpe so? Koli so amaltraité lani lo tongana nyen? Nyen laa apassé si lo gue lo ti na ya ti maboko ti koli so? Mbi ma atene koli so lo yeke mbeni zo so déjà lo yeke ti lo na esprit ti lo ni ayeke douteux, ayeke mbeni personne vraiment douteuse. So lo yeke na ya ti ambeni aye so mbi tene ayeke enquête ni ayeke tambula, e peut ti gue ti tene tene kue na ndö ni ge pepe. Nyen laa apassé si ita so ague ati na maboko ti lo lani? Ayeke ngbanga ti nginza? Ayeke ngbanga ti kete kobe? Ayeke ngbanga ti nyen? Tongana amour ayeke daa, tongana sécurité ayeke daa, tongana siriri ayeke daa, tongana projet ayeke daa. Est-ce que ita so ague fade titene lo kpe zo so ague afâ lo so? Tongana lo kpe, lo ke mariage ni, nda ni ayeke daa. Mais laso ague apoursuivre lo ngbii ti gue ti fâ lo. Tongana fade même na ya ti kodro ti lo Beafrika, zo so afâ lo so hinga ape lani agbu lo awe. Depuis biri so agbu lo awe. Mais comme ayeke na kodro ti lo ape, lo peut ti kpe, lo gue na mbeni kodro, Nigeria, lo kpe, lo gue na Togo. Est-ce que Togolais ayeke londo ande titene amu photo ti koli so aza na nduzu titene azo kue abaa ahinga atene ayeke rechercher lo? Mbi pense ape. ATogolais, a-Ivoirien, a-Nigérien, azo so ayeke na frontière na kodro na lo kue, ala yeke na gba ti e ti sarango ni. Donc tongana fade ita so lo yeke na kodro ti e Beafrika, mbi pense que aza maboko na ndö ti lo depuis awe. A-ita ti mbi ti wali, baa koli ahon na ya ti kota auto, mo tene koli lapo, ni do na pekoni, koli lapo. Laso mo gue mo mu téléphone ti Jean. Demain mo gue mo mu kota bozo ti nginza ti Paul. Après demain mo gue mo mu poro so si Thomas avo na mo. Mais za mbi tene na mo, prochain André so lo ga ti ga so, lo ga ti fâ mo laa o. Diable ayeke pusu mo ti gue ti za na kuâ o. Oui, mbi sara ti mbi attention, mbi protéger tere ti mbi. Donc depuis so mbi na Paul so, mbi na Jean so, mbi na Thomas so, lakue mbeni koli avioler mbi ape. Mais maman, atene 99 jours ayeke ti zo ti nzi. Za na li ti mo, stade so mo yeke daa so mo yeke tongana zo ti nzi. Mais un jour ni ayeke ti wani. Ayeke Mathieu so lo yeke ga na ya ti kota auto so si mo pense que lakue mo yeke na système ti détournengo ala so. Baa Mathieu laa aga ti fâ go ti mo. Mathieu laa aga ti kpo mo na zembe 19 coups. Mathieu laa lo ga ti mu ande photo ti tere ti mo ti bi na gigi o, ti humilier mo tënë ti gbani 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 titene gigi ti mo abuba o. Gigi so ayeke ngangu. Gigi so commencé kete kete kete. Oui, Léon Manunu ayeke aréfugié, ala yeke na moyen ape. Mais amono laa ando ayeke na kodro ti e, amono ayeke aréfugié. Mono ague asukula sembe. Mo yeke réfugié. Mo hinga que mo yeke na kodro ti mo ape. Baba, mama, ala partager na mbi direct so. Mo hinga que mo yeke na kodro ti mo ape. Mo hinga mo tene na peko devant zo ayeke daa ape, omba ayeke daa ape, koya ayeke daa ape. Gigi ti mo ayeke gi na mo oko. Oui. Tongana mbi gue gi na lege ti soni so, mbi peut ti kui. Mbi peut ti wara kuâ. A peut ti fâ mbi. A peut ti mu na mbi malade. A peut ti violer mbi, abuba mbi. Tongana mbi ye ni ape si mbi yeke na avenir na devant ti mbi. Mama, mo si na kodro ti azo, baa tere ti mo na sese. Même ahere mo mono, gue mo sukula sembe. Même ahere mo buba zo, gue mo gi yanga ti ambeni amagasin, asupermarché, aye so mo duti daa, baa alibanais, baa azo so ayeke ka akungba, baa so mo tene ni ga ti gigi kobe. Même si lege ayeke daa, ni kanga kekete loso ti ala, ni za ni, amu na mbi 100 francs, amu na mbi 500, amu na mbi 1000 francs. Mama, mo mveni laa mo doit ti créer gigi ti mo. Mbi si na Poto, mbi yeke pendre wali, mbi yeke na acamarade, mbi tambula. Baa mbi si na ya ti Poto net, ala za mbi tene na ala mbeni tënë, mbi gue mbi ti na groupe ti ambeni acamarade. Kozo ndo so camarade ague na mbi daa, ayeke a-ita ti mbi ti Beafrika ape, ayeke a-Ivoirienne. Mbi si, tongana mbi yeke na crainte ti Nzapa ape na lege so baba mama abata mbi ape, gigi ti mbi abuba. Mbi ti na maboko ti a-ita so. Ala ye ti gue ti fa na mbi lege ti facilité titene mbi wara pata. Mais Nzapa asara titene lege ni ale ti ye ni so ala gue na mbi so na lege ti mbeni kota lege ni titene le ti mbi azi yo. Kozo ndo so ala ga ti gue na mbi daa, ala gue na mbi na ndo ti marabout. Atene faut marabout asukula mbi si mbi sigi. Buba mbi gue, mbi accompagner gi ala ti hinga mbi baa atene senge ndo ye ti formation wa, e gue e si e linda da ti marabout. E si kâ, marabout atene mbi zi bongo parce que a doit ti mu ngu ti tere ti marabout titene asara na ye ni si mo sara na tere ti mo, mo sigi, mo gue mo gi koli. Mbi sara kua ni so lakue ape. Mbi tene, hein? Atene, hein, ni laa. Oh, mais ye so mbi ga fa e tene ni so laa ape, a-ita ti mbi so atene kodro ni akpengba mingi, mbi gue e sara titene e wara munzu. Mais munzu encore marabout laa aga titene asara ni, mbi hinga ti mbi lege ni so ape. Atene mango yanga ti baba na mama ayeke très important. Atene mama, baba, tongana mo du molenge, fa na lo nzoni lege si lo kono lo za lege ni pepe. Du molenge ti mo, mo diko, mo diko, mo diko, mo pensé que lo yeke ma ape, lo yeke ma, lo yeke ma, lo yeke ma, ayeke li. À un moment donné, lo yeke si na devant ti mbeni ye gburu, lo tene baba mama atene laa na ni tongaso, danger ayeke daa. Place so adoit ti gue na mbi titene mbi gue mbi mu munzu, encore ague na mbi na marabout titene mbi gue mbi sara nyen? Marabout so atene, comme mbi ye titene ni lango na mbi ape, ni hunda na mbi gi titene mbi gue na Château Rouge. Mbi gue mbi lango na mbeni koli ngangu ni, mbi mu sperme ni. Ala ita ti e ti koli so, ala wara awali, ye, ye, ala yeke don na pekoni so. Gigi ti azo ayeke buba. Gigi ti azo ayeke buba. Amu sperme so aga na sperme ti asara na nyen? Gigi ti azo ayeke buba. Mbi yeke na devant ti fait, mbi peut ti kpe encore ape. Mbi ma awe, mbi ma awe. Tant so mbi sigi. Kozo ye ayeke nyen? Mbi iri yaya ti mbi ti wali. Mbi tene na lo parce que afa na e lege ni so danger ayeke daa. Ere tongana mo comprendre ape, ere. Yaya ti mbi aga ti pika molele fadeso li, li, li. Tongana lani yingo ti Nzapa ayeke na mbi ape, tongana lani mbi ma yanga ti baba na mama ape, laso mbi yeke na ndo wa? Hinga ape lani mbi ga mbi yeda mbi tene lo marabout ni so, comme atene lo lango na mo si so, na moment so lo lango na mbi si lo fâ go ti mbi. Baba ti mbi na mama ti mbi ayeke sara ande tongana nyen? So ayeke ambeni atapande. Koli so ayeke ga na peko ti mo, mo yeke do ye ti sese, mo yeke sara so ngbanga ti ye ti sese. Baba ti mo na mama ti mo ayeke na ya ti pasi. Oui, mo yeke na Poto laa, ye akue a empêcher mo ape. Mbi décider lani titene même mbeti ayeke daa ape, mbi gue mbi yeke sara kua na noir. Mbi sara buba kua. Mbi yeke na problème na genou ti mbi laso, ngbanga ti arango na sese ti gbotongo oignon na ya ti sese, ngbanga ti so mbi ye lani titene mbi duti na vie facile pepe. Mbi peut ti sara, mbi yeke pendre wali ando. Mais gigi ayeke daa. Il n'est jamais tard. Laso ambeni azo apeut ti iri mbi. Ye ni so lo e sara so lo yeke si na ndo wa? Baa, mbi yeda. Na lege ti pasi, na lege ti nyen? Mbi gue laso mbi sigi na marque ti mafuta ti mbi. Mbi sigi na marque ti bongo ti mbi. Mbi gue daa laso mbi yeke ga ge, mbi yeke dekongo mbi tene ala ga vo zeze pagnon. Ala vo zeze pagnon, tisane titene asoigner ala, a aider ala, ambeni ayeke he. Hengo so ala yeke he so, mbi hinga ye so mbi ye. Mbi hinga il faut mbi tambula tête haute. Mbi hinga que titene mo wara ye ti gigi, il faut mo souffrir. Qui sait? Demain na lege ti ye so mbi sara. Qui sait, demain mbi peut zi ande mbeni kota institut ti beauté so mbi peut ti former amolenge, agénération so aga na peko ti mbi. Qui sait? Demain mbi peut ti zi ande mbeni kota supermarché spécialement so apeut ti créer gi abongo, mbi aider a-ita ti mbi. Qui sait? Demain, hinga pas ala peut duti so na ya ti rêve. Léon Manino aga construire même avion. Qui sait? Atene tongana mo croire na mbeni ye, dis en toi cette chose est déjà réalisée. Mais tongana mo croire que gigi ti mo ayeke gi gigi ti facilité, gigi ti mo ayeke gi titene mo gue, mo zi gere ti mo, maman. Gigi ti so ni so aye gue na mo na kuâ. Papa, a-ita ti mbi, ablogueur, baa asujet laa. Gba ti sujet ayeke daa. Gba ti thème ayeke daa. Gba ti lege ti éduquengo a-ita ayeke daa. Kodro ti e abesoin éducation. Wali comme koli comme amolenge, kodro ti e abesoin éducation. E besoin titene a éduquer e à nouveau. Mbi yeke sara tënë. Mbi hinga ape. Mbi hinga hon ambeni ape. Mbi ngba ti manda. Mbi yeke na azo so ayeke ababa ti mbi, amama ti mbi, ayaya ti mbi so mbi yeke gue na ala na coulisse. So ala yeke fa na mbi lege titene mbi londo aussi mbi fa lege na ambeni. Zo oko oko adoit ti londo ti fa lege. E éduquer. E mu courage. Laso mbi na mo e si ape. Mais za e tene amolenge ti peko ti e, e yeda titene ala si. Arelève ti e laa ayeke na peko ti e so, e yeda ala si. E ke titene ague afa ita ti e tongana nyama. Gouvernement centrafricain, mbi gbu gere ti ala. A-ita aza tënë na yanga ti mbi ape. Mais mbi yeke londo na ere ti a-ita asans voix so ala yeke tene tënë na gbe ni, ala arrivé titene ala mu na nduzu ape. Mbi yeda mbi mu responsabilité so titene mbi tene tënë. E ye siriri. Ala ga na e na siriri. Ala gi lege, ala protéger e, ala créer na e a-emploi. Buba kua ayeke daa ape. Alingbi gi titene e gue sukula sembe, e yeke sukula. Alingbi gi titene e gue e balayer daa, e yeke balayer. Alingbi gi titene baa laso mbi Léon Manino ge so, des fois mbi yeke londo mbi yeke sara course ti ambeni akekete, ambeni amama ti mbi so mbi hinga ala, ala yeke na auto ape. Ala hinga mbi, ahere mbi so, Léon, gue mo sara course ti so, Léon, mo peut ti aider ni, gue mo vo ngu, gue mo vo so, mbi mu auto ti mbi rrrr mbi gue. Mbi sara kete course, mbi hinga que mbi na 20 euros. Ça, on appelle ça chercher de l'argent. Parce que mbi here laso mbeni ita koli tokua na mbi 20 euros so, lo hunda titene lo zi caleçon ti mbi. Et puis lo zi caleçon so angba gi na ndö ti zingo caleçon ni ape, lo yeke yo ere ti mbi encore, lo yeke hon na ni. Projet ti mo ayeke so wa? Mo ye titene ayo ere ti mo ahon na ni, amu photo ti mo toujours ahon na ni, titene abuba ere ti mo. Ye so tout e yeke sara ayeke mu peko ti e. Zabolo ayeke nduru nduru titene lo réclamer e, parce que Nzapa ayeke Nzapa so lo yeke Nzapa so lo yeke saint. Mbeti Nzapa atene lo yeke juste. Tant que réclamation aga na peko ti mo, comme lo yeke juste awe, lo yeke nduru titene lo mu raison na mbage ni. Ye so tout e yeke sara ayeke mu peko ti e. E tene, oui, mbi ngba encore maseka. Non, ça me reste encore 10, 20 ans. Titene demain mbi ga zo na ya ti kodro. Titene demain mbi gue mbi sara ye tongaso. Titene mbi sara ye tongaso. Mais laisse-moi te dire, ye so mo yeke sara laso ayeke rattraper mo demain. E penser que e yeke na ya ti ambeni akekete angia. Mais akekete angia so e yeke sara, mbi Léon Manunu, mbi yeke expérience ni, ngbanga ti passé ti mbi arattraper mbi na ndö ti réseaux sociaux. So a-ita ayeke mu ayeke humilier mbi na ni. So a-ita ayeke mu ayeke fa na mbi na ni. So a-ita ayeke mu titene abloquer avenir ti mbi na ni. sara ngia na avenir ti mo ape. Parce que avenir ti mo ti demain ayeke dépendre na ye so laso mo yeke sara. A-ita wali, e respecter tere ti e. E respecter tere ti e. E hinga titene e mu pain, e kanga na tere ti amba ti e aussi. E hinga. E peut ti encourager lege so ambeni a-ita asara ape. Mais il faut e hinga titene pain, bongo ati na tere ti mba ti mo, mo mu loro, mo gi mbeni bongo, mo kanga na lo titene tere ti lo ti wali angba na gigi ape. Ngbanga ti tere ti lo ayeke tere ti mo. Mbeni zo abaa forme ni, anyen ni so tout ayeke nga gi ti mo laa. E hinga titene e kanga pain na amba ti e. Zo tout asara erreur. Zo tout asara erreur. Mbi bara mo yaya ti mbi Ferreira, mbi bara mo Prisca, mbi bara mo Odette, Francis Mino, Myriam, mbi bara ala Sidonia, ala yeke gbani ge, mbi bara ala tongana ala ye titene mbi tokua na ala kuku ti mbi, ala tokua na mbi kete asigne titene mbi hinga mbi tene na ala ayeke ge. Voilà, ala passer message so na mbi au maximum. Mbi tene fade mbi yeke sara tënë, mbi ye fe titene mbi sara tënë ape, me na ndö ti kuâ ti ita ti e Edith so laa mbi londo mbi yeke obligé. Parce que mbi iri ndo kâ mbi ma tënë ni ane. Ita so akui tongana nyama, zo alondo adekongo ape. Tandis que e hinga ge na e ge na Poto ge, ita ti mbi Prima, mbi bara mo, Jean-Pierre Ngeporo, mbi bara mo, mbi bara mo Fédéral Champagne, ala partager vidéo so, mbeni ita ti e, mbeni koli, mbeni assassin tongana lo so, actuellement lo yeke na ya ti Poto ge so, aussi lo yeke tambula, mbi informer mo ita ti mbi Emmanuel Detoit, mbi informer mo ya Ferreira, mbi informer mo mbeni so ayeke mbeni Camerounais so lo fâ ita ti e na 19 coups de poignard na kodro ti Cameroun kâ. Ade alu ita ti e so ape, agi lege titene amu kuâ ti lo ague na ni na kodro, ngbanga ti so awara ambeni a-ita ti lo na sese ti Yaoundé kâ awe, ala ga, ala confirmer que ayeke ita ti e laa, agi lege aye so, police scientifique ayeke na ndö ni so actuellement ala yeke mener enquête, mais koli ni so afâ lo so lo porté disparu. Donc a-ita ala za le na ndö ti ita so, ala partager visage ti zo so au maximum. Lege ayeke daa titene ala sara bruit, ala sara bruit na ndö ti ita so, a-ita ti mbi ti Cameroun. Lege ayeke daa titene ala sara bruit, ala sara bruit, ala baa visage so. Ala baa visage so mbrimbri, visage so ague aza ita ti e so na ya ti état so, 19 coups ti couteau na ya ti tere ti lo. Ala baa le ti ita ti e so, e gue e perdre lo na 19 coups ti couteau ngbanga ti so lo ke amour, lo tene ni ye gere ti tambula ni so pepe. Lo kpe, zo ti protégengo lo ayeke daa ape. Tongana kodro ti lo ti Beafrika fade ayeke na ya ti siriri, ita ti e so laso lo peut ti gue ti kui tongana nyama ape. Tongana fade kodro ti e sécurité ayeke daa, peut-être ita so lo yeke kpe titene lo kiri na sese ti lo Beafrika kâ, zo ti mbana so apeut ti wara ande lege titene ague jusqu'à ague afâ lo pepe. Me ngbanga ti so zo titene aprotéger lo ayeke daa pepe. Kodro ti lo arejeter lo, kodro ti lo abi lo tongana nyama. Laso lo kui tongana nyama, lo peut ti kiri na kodro ti lo titene lo gue lo duti pepe. A-ita ti mbi, ala baa le ti ita ti e so, ita ti e so na nzoni ngia na yanga ti lo, laso lo lango na ya ti frigo, laso lo lango na gba ti kâ nga na lege oko. Mbi yeke tene na ala, a-ita ti mbi, mbeni mba ti lo actuellement so ayeke tambula na kodro ti Poto so. Lo yeke tambula, lo yeke gigi peko ti amolenge wali, pendre amolenge wali, molenge wali so lo yeke na ya ti pasi, lo baa mo, lo proposer na mo nginza, lo gue lo lango na mo. Titene lo mu na mo kota nginza. E hinga ape, peut-être ita koli so lo yeke na maladie sondaozo. E hinga pepe, peut-être ita koli so lo yeke sara ye ti amagie, ye ti avaudou, ye ti fango zo. E hinga pepe. Gigi ti a-ita centrafricaine ayeke na ya ti pasi. Gigi ti a-ita centrafricaine ayeke actuellement so ayeke en danger. Mbi hunda na ala titene ala partager direct so au maximum. Ala hunda na ambeni a-ita so ayeke na akodro so ayeke na tere ti Cameroun titene ala partager photo ti zo ti fango zo so si État camerounais aza maboko hio na ndö ni. Akota azo ti kodro ti e, za si ala londo. Mara ito so ala gue agi kuâ ti a-ita ti e ndani. Ndani, des fois mo zo, famille ti mo akui, mo yeke toto ahunzi ape. Parce que ambeni azo ayeke hunda atene mais menge ti zo so akui depuis. Famille ti zo so akui depuis. Pourquoi lo yeke toto ayeke kai ape? Ngbanga ti so lo hinga nda ti kuâ ti famille ti lo pepe. Journée so mo ga ti tene na lo nda ti kuâ ti famille ti lo, be ti lo ayeke de titene lo hinga lo tene molenge ti ni wala baba ti ni wala mama ti ni wala sewa ti ni so akui so, kuâ ti lo ayeke tongaso, ni hinga ni lo accepter. Zo ayeke facile titene lo accepter kuâ ti famille ti lo so lo hinga nda ni ape ayeke ngangu. Donc a-ita ti Edith, e besoin ti hinga nda ti kuâ ti ita ti e Edith. A-ita wali centrafricaine, ye so asi na Edith so, zia na li ti ala que apeut ti si na ala. Apeut ti si na mbeni sœur ti mo, apeut ti si na mbeni copine ti mo. Parce que Edith lo sigi na ya ti keke ape, lo yeke na baba, lo yeke na mama, lo yeke na ita, lo yeke na acamarade, lo yeke na avoisin. Asi na ala laso ala yeke toto. Demain apeut ti si na mo, apeut ti si na mbi. Zia si siriri akiri na kodro ti e. Zia si kua ti nginza, a-emploi akiri asi na kodro ti e. Zia si e duti fier un jour titene e kiri na kodro ti e. Zia si tongana kodro wande e wara siriri daa ape, e wara humiliation, e wara toto, zia si e kiri e gue réfugier tere ti e na gbe ti akotara ti e so ala kui, ala yeke na sese ti Be Afrika. Centrafricain, zia tiri, zia dema, zia ngangu be. A-ita, ablogueur, ablogueuse, e sensibiliser a-ita na lege ti nzoni ni. Mbi zia ala awe. Nzapa abata e, abata kodro ti e Centrafrique. Zia Nzapa azia maboko na ndö ti a-ita ti e ti wali so vie ti ala actuellement ayeke en danger. Na ala partager vidéo so. Mbi peut ti hunzi ande senge tongaso pepe. Parce que mbi yeke ita so mbi yeke pika li ti mbi so ti wara kete kobe ti yanga ti mbi. A-ita so tout ala ye titene ala wara nu ye so, tënë na ndö ti zeze pagnon so ayeke mbeni thé so asoigner gba ti malade mingi, diabète, cancer, sida, prostate, ala iri mbi na coulisse, mbi peut ti tene kue na ya ti ambeni angbere avidéo ti mbi. Mbi sara tënë daa mingi, yoro so ayeke 10 antibiotique laa ayeke na ya ni asoigner mingi. Donc a-ita, tongana ala ye ti wara nouvelle, ala iri mbi si e lingbi titene e sara. Angba toujours en promotion ti 300 euros. Ayeke hon mingi. Bientôt e peut ti wara encore rupture ni. Donc mbi tene na a-ita ala ga titene ala mu zeze pagnon tisane, ala soigner na tere ti ala. Le paquet pour le moment c'est à 300 euros. Normalement c'est 410 euros, mais pour le moment c'est à 300 euros. A-ita so ayeda titene ala wara thym banana, thym chocolat ciré ou bien thym ti mangenge, ala contacter mbi tënë ti agamme ti aproduit so. Mbi yeke ka, mbi pense ambeni a-ita ahunda mbi mingi titene fadeso mbi ka peut-être lait ni, ambeni ayeke na besoin ti lait ou bien ambeni ana besoin ti gel douche, ambeni uniquement ana besoin ti savon. Bon, e yeke baa comment e yeke sara, ala contacter mbi titene e leke aye ti e tout na lege ni. Nzapa abenisa e na ala kue. Lawa so mbi fa mbeni akete arobe so mbi sara, a-ita, mbi hunda titene na lege ti nzoni be ti ala titene ala soutenir mbi, zia ala soutenir mbi wala na lege ti a-t-shirt ti LM marque déposée so mbi sara, e na ala tout e yeke amarque déposée. Ala ga na mbage ti mbi titene ala soutenir mbi na ya ti aœuvre so, na ya ti kekete acommerce so mbi yeke sara. Mbi porter ala tout na be ti mbi. Nzapa abata e na ala. E yeke sa titene e sambela pepe ngbanga ti a-ita ti e na hinga kue e tene zia si Nzapa akamata a-ita ti e so kue akui na lege ti ngangu ni wala na lege ti Be Afrika, na kodro ti e Be Afrika wala na kodro wande. Zia si Nzapa amu na ala mbeni nzoni ndo ti siriri na e tene zia si ye ni so acontinuer encore pepe. Merci na ala kue, et puis merci aussi na apartage ti ala. Mo so ade mo abonné tere ti mo na page ti mbi ape, mbi hunda mo titene mo gue mo abonné tere ti mo na page ti mbi so iri ni ayeke Passe ce message à ton voisin. Nzapa abenisa e na ala kue et à très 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 bientôt.